Yn y cymoedd a bwerau'r genedl gynt drwy ei glo, mae Awel Aman Tawe elusen ynni cymunedol a sefydlwyd gan bobl leol yng Hwb Aman uchaf, bellach yn arwain y traws newid i ynni glân, sy'n perthyn i'r gymuned. Dechreuodd ei taith yn 1998 ac ers hynny, rydym wedi tyfu o fod yn grŵp cymunedol bach i sefydliad obrwyedig, ond heb golli golwg ar ein cenhedlaeth graidd erioed, sef grymuso ein cymunedau i feddi ac elwa ac ynni adnewyddadwy lleol. Rydym wedi codi 2 dyrbaen gwynt ar y mynydd uwchben ein pentref. Rydym wedi gosod paneli solar ar dros 100 o ysgolion canolfannau cymunedol a busnesau ledled de Cymru, gan dorri allyriadau carbon a dod ag arian i'n cymunedau lleol. Rydym wedi sefydlu 2 o'r cydweithfeydd ynni adnewyddadwy mwyaf yn Prydain, sy'n cynhyrchu dros 10 megawatt o bŵer, a mae gennym dros 1,500 o aelodau sy'n buddsoddi mewn ynni gwyrdd, a nawr rydym yn cyflogi dros 20 o bobl leol. Gyda'r arian a gynhyrchir gan ein fferm wynt prynom hen ysgol gynradd Cwmgors oedd wedi ei gau ar ôl blynyddoedd o brotestio. Mae'r adeilad yn 113 mlwydd oed ac roedd angen llawer o waith arno, llawr newydd oherwydd ymsyddiant, cael gwared y meintiau anferth o bydredd sy'n a hyd yn oed gosod adeiladau to newydd. Mae'r gwaith atgyweiro ac ail-bwrpasu'r adeilad i greu Hwb y Gors wedi bod yn llafur cariad. Mae nawr yn hwb gymunedol carbon isel ar gyfer y celfyddau, addysg a menter. Mae solar ar y to a system gres o'r ddaear sy'n cael ei bwydo gan 16 o dyllau tirio sy'n ymestyn 60 metr dan y ddaear. Yr un dyfnder a siafftiau hen lofan Cwmgors. Mae'r adeilad wedi orchuddio ag insiwleiddiad corc naturiol gyda rendrad calch traddodiadol drosto. Mae cadw nodweddion trefftadaeth yr adeilad ar y cyd â gosod technoleg gwerth arloesol wedi bod yn her anferth wrth i ni achub hoff ysgol bentref oedd mewn cyflwr gwael iawn. Mae pethau fel drinio naturiol a chynaeafu dŵr glaw ar gyfer fflysio toiledau a dyfrhau gerddi wedi bod yn anoddach o lawer na'r disgwyl, gan fod hi'n ymell o fod yn arfer cyffredinol o hyd. Ond mae cadw popeth mor naturiol a chyfeillgar i fywyd gwyllt a phosibl yn bwysig i ni. Ac wrth i newid hinsawdd gyflymu, rydym eisiau gwneud popeth y gallwn i sicrhau bod ein holl waith yn ystyried bywydau ein plant, wirion a chenedlaethau'r dyfodol. Rydym yn ymfalchio yn y gefnogaeth a'r cyfraniadau gan gannoedd o bobl yn y gymuned. Mae rhai wedi gwneud ffenestri gwydr lliw syfrydanol, mae eraill wedi treulio wythnosau yn cynhyrchu tail seramig o'i hoff fywyd gwyllt lleol. A hyd yn oed cwilt atgoffion 10 metr bendigedig a fydd yn hongian yn y caffi. Mae yna ardd fwyd gymunedol ac mae gwirfoddolwyr wedi helpu i sefydlu caffi trwsio misol, lle mae pobl leol fedrus yn trwsio eiddo pobl eraill am ddim. Llawer gwell na binio a phrynu eto. Mae gennym glwb gwnio hefyd a chaffi ar y safle gyda bwyd a choffi gwych. Ac ystafell y morchu hygyrch. Ynghyd â chynllun trefnidiaeth gymunedol drydan a chlwb ceir, dyma rhai yn unig o'r gweithgareddau niferus sy'n digwydd, a phob un mewn hen ysgol sydd wedi i ail-pwrpasu'n hyfryd gyda stiwdios artistiaid, lle ar gyfer rannu mannau gwaith ac ystafelloedd addysg. Mae Hwb y Gors yn lle i bawb, y gymuned leol a phobl o bell. Felly galwch heibio, byddem wrth ein bodd yn ei croesawu. Rydym yn credu bod dod ar gymuned ac artistiaid a ddisgwyr ac entrepreneuriaid ynghyd mewn adeilad carbon isel yn caniatáu i ni greu syniadau gwych ar gyfer dyfodol gwyrdd.